molim te, ustani. Svaki dan me učiteljica zove, kaže da si ti jedini učenik koji svaki dan kasni na prvi čas. Nisam jedini, majke. Dino, molim te, nemoj mi ima još jedan. Mene ne zanima taj drugi, mene ti zanima. Evo sad ti slupam. Hajde, ljubite, tata. Hajde, ljubite, tata. Tata izgleda da nam prokišnjava plafon skroz. Džiha, džiha, 4